Minister enkargá ku salú públiko, ami sigur ta bai tuma e vakuna. Mi ta tuma e vakuna pa unu, protehá mi propio salú, kuida mi propio salú i dos, perkurá pa huntu nos krea e groepsimmuniteit, e herd immunity, e inmunidat di nos komunidat pa asina ei nos por kuminsá bolbe bèk na normalidat, ku ta asina importante pa nos rekuperashon di nos turismo, nos rekuperashon di nos ekonomia. Nos sa kiko ta e konsekuensianan di pandemia, nos tur a sinti e konsekuensia di pandemia, p'esei ta importante pa nos komo gobernante duna e ehèmpel pa tuma e vakuna nos mes i esei ta sigur ta algu ami ta bai hasi. No tin ningun motibu pa preokupashon, no tin ningun side effects ku nos mes ta preokupá pa kuné. Nos ta enkurashá, konsehá, stimulá kada siudadano pa tuma e vakuna aki pasobra huntu nos por logra yega na e groepsimmuniteit i huntu nos por logra surpasá e reto ku e pandemia aki a trese kuné i ta p'esei tambe ami ta bai tuma e vakuna i mi ta pidi abo tambe tuma e vakuna pa huntu nos por krea e groepsimmuniteit ku ta asina importante pa nos rekuperashon di nos pais.